Hefe di Indebon Terence de Jong a informá ku e reunion entre Aruba, Kòrsou i Boneiru tabata positivo i a mustra kresementu den e weganan interinsular, ku a krese di 6 pa 12 deporte den 5 aña. Próksimo aña lo tin regreso di softball femenino, baseball 5 i waterpolo maskulino. Algun siman atras nos tabatin e deliberashon na Boneiru di e tripartite di Aruba, Boneiru i Kòrsou, tokante weganan interinsular i nan a bai hopi bon. Hopi bon ku tur tres isla ta kontentu ku e kresementu ta bayendo den weganan interinsular, no solamente ku tin partisipashon di Isla Riba i tambe Surinam, pero tambe ku ideanan nobo, kon pa krese, kon pa duna otro deportenan tambe oportunidat di partisipá den interinsular. Otro aña tin algun challenges nan, algun sorpresanan, algun retonan dushi, mi ta yama nan, pasobra nos ta bai bin ku algun deportenan ku mi sa ku den e tres islanan aki ta bastante kayente, un di nan sigur ku ta e softball, dus nos ta bin den weganan interinsular bèk ku softball pa mucha muhé, ta un deportenan nobo, tambe baseball 5, ku ta un semi-baseball, pero bo ta hung'é ku man, ku otro tipo di bala, esei ta pa e mucha hòmbernan, i tambe nos ta bin ku waterpolo, kaminda waterpolo lo ta pa e mucha hòmbernan tambe, ku ta deportenan nobo. E deportenan ku t'ei kaba, ku ta basketball, ku ta futbòl, ku ta atletiek, e volleyball, e trefbal, tur esei ta keda tambe, pero e ora ei e ta bira un total di 12 deporte, kaminda kada isla ta host kuater deporte. Kada isla ta host kuater deporte, dus un kresementu den e último 5 añanan, bo por bisa e ora ei nos a kuminsá na 6, nos a yega na 12 deporte durante 5 aña i ku diferente tipo di deporte tambe ku ta haña chèns. E weganan interinsular ta plataforma kaminda atletanan eskolar di Boneiru, Kòrsou i Aruba ta kompetí. Pa koordinadó Terence de Jong, e evento ta siña e muchanan disiplina, trabou den ekipo i amistat. Nos ta kuminsá promé, ora skol kuminsá na ougùstùs, nos ta kuminsá ku e weganan eskolar. Esei ta kuminsá na fin di ougùstùs te ku desèmber. Despues tin e preparashonnan pa bai interinsular. Anto esei ta tuma lugá e aña ku ta bini aki na 2027, ku ta kuminsá na Aruba na fin di febrüari, semper ta kuminsá despues di karnaval, dus e ora fin di febrüari e ta na Aruba. Met mart e ta bin Boneiru ku su kuater deportenan i despues e ta bai terminá na Kòrsou komienso di aprel. Mi ke yama un petishon spesialmente na e mayornan. Mayornan ta bai haña karta, nan ta bai haña den sistema di nan skol tambe pa wak tur e programa di e weganan eskolar. Ora skol kuminsá na ougùstùs pa nan ta pendiente, pa nan por inskribí nan yunan tantu di basisschool pero tambe di voortgezet onderwijs. Dus e ta pa mucha chikitu pero tambe pa mucha grandi, pa asina e muchanan por partisipá den diferente deporte. Diferente deporte kaminda ku e mucha ta bai kompetí ku otro lokalmente i despues otro aña nan ta sigui pa e interinsular kaminda nan ta bai hunga ku ABC huntu ku islanan ariba i tambe Surinam. Dus ta un oportunidat grandi pa nos muchanan di Boneiru. Dus mayor, inskribí bo yu den diferente deporte, asina nan ta aktivo, pero tambe brinda nan oportunidat.